Horas ma di hita angka dongan, pajumpa hita muse di Palito na Metmet. Di edisi na parjolo nunga pinatolhas taringot tu giring-giring ni gareja dohot sitopa giring-giring na di Sitampurung. Di edisi na paduahon on, taringotanta ma mataniari dohot giring-giring. Na dua on, mataniari dohot giring-giring, sai dipangke do on hira pabotohon manang parguruan ni tingki manang jom. Ala so adong dope piga jom na uju i haroa. Jadi gabe sai mataniari do dibereng. Ba molo binsar mataniari, didok ma i manogot. Molo nunga tongon di parsitongaan, ba hos ni ari ma i arian. Dung i botari sibalikkunik, ba nunga be manjonok tu borngin. Jadi na dua on giring-giring dohot mataniari gabe hira parguruan manang dalan umboto partingkian. Dung jongjong gareja di Tano Batak, 159 taon naung salpu, manigor adong do giring-giring di angka gareja. Ninna giring-giring na di gareja i sai dipalu do i tolu hali sadari. I ma di manogot ni ari, di hos ni ari, dohot di botari. Manogot ni ari pabotohon naung binsar mataniari manungguli jolma asa martangiang, marlompit tangan, mandok mauliate tu Debata, andorang so borhat be tu balian manang tu porlak mangula ulaonna. Di arianna, di tonga ni ari, dipalu do muse giring-giring, paingothon do i mangulon satongkin, mangan arian manang mangan tugo, dung i martangiang ma muse disi, andorang so diuduti muse ulaonna. Di pukul 6 botari, dipalu ma muse giring-giring, laos paingothon do i nunga botari. Ala torop do jolma mangula di harangan, ndang sai diboto naung botari. Dibege ma soara ni giring-giring, hobas ma laho mulak, ai borngin na i ma tongkin nari. Ndang asal dipalu giring-giring na di gareja. Alai adong do tolu na naeng dohonon ni molo dipalu giring-giring. Parjolo paboahon tingki. Na paduahon manjou jolma. Na patoluhon pabotohon na masa. Pabotohon tingki nangkin i ma manogot, hos ni ari dohot di botari. Manjou jolma dipangke do i manjou angka parminggu. Paboahon na masa, molo masa rupani na hagoran, manigor dipalu do giring-giring, jala pamaluna pe marsambanan ma soarana, marantuhan ma i so tarboto-boto. Tontu na pinaboana adong na masa na so tahalomohon. Dipalu do muse giring-giring pabotohon molo adong na monding ruas ni huria. Alai anggo taringot tu giring-giring na monding, tabege ma muse di edisi na patoluhon. Na mamalu giring-giring di manogot, arian dohot botari, ndang adong be i nuaeng. Alai adong dope na mamalu giring-giring di manogot dohot di botarina. Ganup ari, ganup ari. Di Samosir on, hira ris dope gareja na mamalu giring-giring ganup manogot dohot ganup botari. Pukul 6 manogot, pukul 6 botari. Alai anggo angka di luat na asing, holan ari Sabtu botari nama dipalu dohot ari Minggu manogotna i. Manungguli jolma asa marningot na ari Minggu marsogotna i. Jala laos adong dope nuaeng di angka luat na so tarbahensa margiring-giring gareja. Ndang hea dibege be soara ni giring-giring. Ndang diloas margiring-giring, jala ndang diloas dipalu giring-giring. Lungun do rohanta disi. Tabege ma jo soara ni giring-giring di manogot ni ari. On ma soara ni giring-giring di manogot ni ari di HKBP Ambarita. Soara ni giring-giring manogot paboahon naung torang ari. Hehe ma sian na modom, marhobas ma manopot ulaon sadari i. I ma songon nidok ni ende nomor 307, mata ni ari binsar saonari laho manondangi, laho manorangi, mangalaslasi sandok tano on. Taendehon pe muse i di edisi angka na mangihut. Ala ni i ma, niantuk giring-giring, tarbege tu humaliang. Unang hita tartading, sai ingot ma hita martangiang. Tabege ma muse soara ni giring-giring di botari pukul 6. On ma soara ni giring-giring di bot ni ari di pukul 6 botari. Pabotohon nunga bot ari. Mulak ma angka pangula sian balian, ai na ro ma borngin. I do didok di Buku Ende nomor 320. Maporus do arian, masalpu hatiuron, di soluk haholomon, mambahen paradianan di nasa jolma i. Tabege pe muse ende i di edisi angka na mangihut. Antong molo taparhatutu do, giring-giring i songon manungguli pabotohon tingki dohot paingothon asa ro marminggu tu gareja, manungguli hita asa martangiang. Antong soara ni giring-giring i ganup tabege, taingot ma nang soara ni Tuhan i. Songon nidok ni Buku Ende nomor 391, so tung ditulak rohami panjouon ni Tuhan i. Laos taendehon ma jolo ende on. So tung ditulak rohami panjouon ni Tuhanta i, disi do hangoluanmi sadari on mantahuti. Sadari on, sadari on, paujutmi sadari on. Sadari on, sadari on, paujutmi sadari on. Diboto ho do umurmi, hantong do dapot ajalmi. Sadari on mangolu ho, hantong ma ho tu Jesus on. Sadari on, sadari on, paujutmi sadari on. Sadari on, sadari on, paujutmi sadari on. Ndang sonang ho di tano on, nangkok di ho portibi on, rade di ho adianon, Jadi sadari on ma sangkut i.